Die Krottebacher. Die Lehmänn kennt ken Mensch im ganze Haus. Vun Hanns Glückstein. Gun Dach, Fra Lehmann. Guck, wie munner. Na, sin Se widder jetzt so weit? Ich meen, Ihr Farb, die wär jetzt gsunder un frieher als wie seinerzeit. Mer sieht sich ewe ach so selde, wie wann mer sich zu meide hätt. Was is vum neie Haus zu melde? Un sin die Leit dort draus recht nett? Gut gfallt's uns, mer sin recht zufriede. Die Wohnung macht uns Spaß dort draus. Doch vor de Leit du ich mich hiede. Ich kenn ken Mensch im ganze Haus. Was liegt dann mehr an annere Gschichte? Am beschte bleibt mer doch allee. Un annere Leit als auszurichte, ja, wissen Se, des is net schä. Do wohnt im zwette Stock e Schachtel, die dünkt sich immer bsonders fei. Un schenne dut se wie e Wachtel un streckt ihr Nas in alles nei. Wie unser Hausfra grad do neilich mit ihrem Logierherr hot bussiert, do hot se gsat, des wär abscheilich, wann do nor net noch was passiert. Debei, mer soll's net weiter sage, do wär se in ihrem Kopp net klor un deet ihren Mann als owends verschlage. Mei Putzfra secht's, dann is es wohr. Un im Vertraue sag ich Ihne, bei uns im Flur, do wohnen Leit, wo die ihr vieles Geld verdiene. Do draus, do werd ken Deiwel gscheit. Der Hausknecht vun der Wertschaft unne, der meent, es werd im Spiel gemacht. Er hätt ihn schun am Rennplatz gfunne. Doch streng diskret. Ich hab nix gsagt. Grad iwwer uns, do wohnt en Lehrer, der hot noch zwee meblierte Herrn. Der eene dappt wie en Briefbeschwerer, der anner trinkt e bissel gern. Die Wertsfra will mer als verzehle un babbelt mer do Sache vor. Soll ich mich mit so Gschichte quäle? Ich heer als mit em halwe Ohr. Ich kimmer mich um gar kee Gschichte. Wie gsat, ich mach mer gar nix draus. Drum kann ich Ihne nix berichte. Ich kenn ken Mensch im ganze Haus.